Yes, promé ku kuminsá ta bai reklamá un promesa. John 14:26. Den Juan 14, 26, nos por bai busk'é pa nos pon e. Juan 14, 26. Yes. The Bible says, But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Ok, ma e Konsolador, Spiritu Santu, kende Tata lo manda den mi nòmber, e lo siña boso tur kos, i hasi boso rekordá tur loke mi a bisa boso. So we ask the Lord to grant us the Holy Spirit as divine teacher and comforter. Sí, dus nos ta bai pidi Dios e Spiritu Santu, ku ta e e siñadó divino i tambe e Konsoladó. And at this time we want to have a word of prayer. Ya, i na e momento ei nos ta bai tin un palabra di orashon. Father in heaven, Nos Tata ku ta na shelu, we bow down to thee, nos ta buig na bo, knowing, Lord, that you are the creator of heaven and earth and the seas and all that is therein. Sabiendo ku abo ta e Kreador di shelu i tera i tur loke tin den nan. Father, we thank you for your grace this morning. Nos ta yama bo danki, Tata, pa bo grasia awe mainta. Because your Holy Spirit works in us the will and to do of your good pleasure. Pasobra bo Spiritu Santu ta obra den nos tantu pa kier komo pa hasi segun bo bon boluntat. O Lord, is not because we have something good in us. Señor, no ta pasobra nos tin algu bon den nos. So our righteousness may be abased in the dust. Asina ku nos hustisia propio por ta den stòf di tera. That it is not, Lord, we in us, but you in us and through us. Asina no ta nos den bo, sino abo den nos i dor di nos. Oh, Father, we ask you that you grant us the Comforter, which is the Holy Ghost. Tata Santu, nos pidi bo pa bo duna nos e Spiritu Santu, kual ta e Konsoladó. Whom the Father will send in thy name. Kende e Tata lo manda den mi nòmber. Lord, he shall teach us all things and bring all things to our remembrance whatsoever you have said unto us. Señor, e lo guia nos, e lo siña nos tur kos i trese na nos memoria loke el a risibí di bo. We claim this promise, Lord, from our hearts. Nos ta reklamá e promesa aki, Señor, for di nos kurason. That this morning be you speaking and not me. Asina ta ku awe mainta abo ta papia, no ami. O Lord, we thank you in the name of Jesus, our Savior and Redeemer. Amen. Nos yama bo danki ta den nòmber di Jesus, nos Salbador i Redentor. Amen. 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 Today is our last study in regard to the voice of God. Sí, awe ta e último estudio en cuanto di e bos di Señor, e stem di Dios. The voice of God, as so far we have read from God's word. E stem di Dios, asina leu ku nos a studi'el òf les'el for di e Palabra di Dios. Is not the general conference. No ta e konferensia general. Is not the church. E no ta e iglesia. Then what is the voice of God then? E ora ei ta kiko e stem di Dios ta e ora ei? And the voice of God is the Holy Scriptures. E bos di Señor ta e Scritura Santu. The spirit of prophecy. E spiritu di profesia. And the voice of the Holy Ghost in the conscience. E stem di e Spiritu Santu den e konsenshi. And also Sister White says the voice of duty is the voice of God in the conscience. I tambe Hermano White bisa e e palabra di obra ta e bos di Dios den e konsenshi. This is important because we have a promise to claim on this matter, which is, Ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Sí, e ta importante pasobra e ta bisa nos tambe. Den nos konsenshi lo nos nos lo konosé bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Free from what? Liber di kiko? Free from traditions and concepts of men. Liber di tradishon i konseptonan di hende. All right. Ok. So we want to continue reading this here. Ok, nos lo ke kontinuá na lesa esaki akinanan. I want to read two quotations that we were reading before. Ok, nos ta bai lesa dos sita ku nos tabata lesando anteriormente. We have here. This is the reason why I was obliged to take the position that there was not the voice of God in the General Conference, management and decisions. E, this is the reason I was. Sí, esaki ta e rason di kual ami a wòrdu obligá ta tuma, na tuma posishon ku no tin, there was not a, ku no tin e stèm di Dios den e konfere, e maneho i desishonnan di e Konferensia General. Methods and plans would be devised that God did not sanction. Métodonan i plannan ta wòrdu poné eigenlijk ku Dios no a duna. What would be some of these plans? Kiko lo ta algun di e plannan aki? One plan is the deadline they gave you for next month. Kiko ta e plan, por ehèmpel, den e deadline ku nan a duna bo pa otro luna? That is, I mean the church deadline in in Curaçao. Sí, e ke men di e deadline ku e iglesia duna aya na Kòrsou. That is a method and a plan that the Lord did, doesn't sanction. Esei ta un método den e plan ku Dios no ta sankshoná, Dios no ta sinta bai mei kuné. And yet Elder Olsen made it appear. Anto, sí, anto Elder Olsen a hasi esaki aparesé òf aparentá. That the decisions of the General Conference were as the voice of God. Ku e desishonnan di e Konferensia General ta manera ta e bos di Señor. Many of the positions taken going forth as the voice of the General Conference. Hopi di e posishonnan tumá ta bai dilanti komo si fuera di e, òf going forth as the, sí, bai dilanti manera e bos di Konferensia General. Have been the voice of one, two or three men who were misleading the conference. Kende ta stemnan eigenlijk òf bosnan di dos òf tres hende ku ta misleid e konferensia. Okay. The result of this has been in various ways. E resultado di esaki lo ta den hopi manera, varios manera. The sacred character of the cause of God is no longer realized at the center of the work. E karakter sagrado di e kousa di Dios no ta wòrdu realisá mas den e sentro di e obra. The voice from Battle Creek, which has been regarded as authority in counseling how the work should be done. E bos di Battle Creek en kuanto di e outoridat i konseho di e obra ku mester wòrdu hasi. Is no longer the voice of God. No ta mas eigenlijk e bos di Dios. But it is the voice of whom? E ta e voice di e bos di ken? So, Sister White says basically it should have the voice of someone. Ok, dus hermana White ta bisa basicamente ku e ta stem di un hende. Right? But it's not the voice of God, she says. Pero e no ta e stem di Dios, e ta bisa. So who is that voice? Dus, di ken e stem aki ta? From whence does it come? Fo'i ken e ta bin eigenlijk? And where is its vital power? I di, ya, di unda e ta haña su poder vital? Notice, but the God who is misleading them is a false God. Ya nota, pues ta bisa e Dios ku ta guia nan, ta e Dios falsu. Okay, so who is this false God? We asked last time. Yeah, who, can you say it again? Who is this false God? Ok. Ken e Dios falsu aki ta? We asked last time. Nos a puntra biaha pasá. A false God in the Bible is Satan. Un Dios falsu, òf Dios falsu den Beibel eigenlijk ta Satanas. If the decisions made in the General Conference are in harmony with God's word, Si e desishonnan tumá den e General Conference ta e in harmonia ku e boluntat di Dios, òf e palabra di Dios, e ora ei, then it is guided by the Lord. E ora ei ta guiá dor di Dios. But if the decisions made are not in harmony with God's word, Pero si e desishon ku ta wòrdu tumá no ta den harmonia ku e palabra di Dios, then it is not being guided by the Lord. E ora ei e no ta wòrdu guiá dor di Dios. But it has to be guided by someone. Pero e mester wòrdu guiá eigenlijk sí pa un hende. Òf pa, sí. And the Lord says it is being guided by Satan. I Dios ta bisa ta wòrdu guiá dor di Satanas. Okay. Ok. Okay. These words God has been and still is addressing to those who are standing in high places of trust. Dus e palabranan aki Dios ketu bai ta bezig ta papiando na esnan ku ta eigenlijk den posishonnan haltu, den lugánan di konfiansa. Many have been corrupted. Hopi a wòrdu korumpí. Some more or less, some more and some less. Algun hopi, algun ménos. By your deceptive reasoning. Dor di bo rasonamentu engañoso. All right. So now, who has this deceptive reasoning? Ok, ken tin e rasonamentu engañoso aki? In context is the General Conference. Den konteksto aki, nos ta ta e Konferensia General. All right. So there are things that will be explained and presented in such a way Tambe tin kos ku ta wòrdu spliká i wòrdu presentá di tal manera so to avoid telling truth. Asina pa evitá di papia bèrdat. You have taught that whatever your councils decided, Bo a wòrdu siñá ku loke sea bo, ja, councils, ja, konsehonan òf ja, mente ta disidí, will stand as the voice of God. Lo para komo e bos di Dios. Now, this is a deceptive reasoning. Awor esaki ta un pensamentu òf un rasonamentu engañoso. This is false. Esaki ta falsu. How many of our brethren in the churches believe in this way? Kuantu di nos rumannan awe den iglesia ta pensa asina? But this supposition must no longer exist. Pero e suposishon aki no mester eksistí mas, sigui eksistí. Ja. You have the word of God, Bo tin e palabra di Dios, you have the message which God has given, bo tin e mensahe ku Dios a duna, but you have turned away from obeying this word. Pero bo a bira i dor di, sí, bo a bira bai dor di no obedesé e palabra aki. So she calls it to believe that the General Conference and the church as a whole is the voice of God. She calls it a supposition. Ok, dus e ta yama suposishon e asuntu di ku e Konferensia General òf iglesia ta e bos di Dios. All right. So when you hear that from the brethren around you, Sí, bo lo skucha dor di e rumannan rondó di bo. Then you know what God's word says on it. Pero bo sa awor kiko e Palabra di Dios ta bisa enkuanto di esei. But this supposition must no longer exist. Ku e suposishon aki no mester eksistí mas. Okay. Let me see. Yeah, we can read from here to the General Conference in our publishing institutions. Nos por lesa for di akinan na e Konferensia General i nos institushonnan di publikashon. It says, In the General Conference, the counsels of God have been set aside. E ta bisa, Den e Konferensia General e konsehonan di Dios a wòrdu pone un banda. And the counsels and wisdom of men have been relied upon. I a wòrdu, ya, hende a bai eigenlijk riba e konsehonan i e sabiduria di hende. So what is going on today? So kiko ta pasando awe? It's not the word of the Lord that they are following. No ta e palabra di Dios ta loke nan ta sigui. But their own ideas and their own thoughts. Pero nan mes idea, nan mes pensamentu. God has seen this. Dios a bisa esaki. And he is displeased. I e ta, ya, no ta kontentu. The General Conference. E Konferensia General. What is it? Kiko e ta eigenlijk? What does it comprehend? Kiko e ta komprondé anto? Is it a general conference? E ta un konferensia general? Or is it something wrapped up and called by that name? Òf algu gewoon fabriká i wòrdu yamá pa e nòmber ei? Okay, why does she say that? Awor dikon e ta bisa esaki? Because what it basically she's asking, what does the general conference entail? Nos ta puntrando ahorita kiko e ta e konferensia general ta enserando. She asks, what is it? E ta puntra kiko e ta anto. Is it not something wrapped up and called by that name? Ta algu gewoon huntá huntu, formá huntu i wòrdu yamá na e nòmber ei. With the exception of a limited number, E lo e eksepshon di un, ya, un número limitá. The people who ought to know are not intelligent in regard to its workings. E hendenan ku mester sa eigenlijk no ta inteligente en kuanto su, ya, loke mester hasi. What does she say? Kiko e ta bisando? You mean that most people do not understand and are not intelligent in regard to the workings of the General Conference? Ke men di ku hopi hende no sa kiko eigenlijk ta e trabou di e konferensia? Oh, that is what she's saying. Ta esei ta loke e ta bisando. So the General Conference is there. Ke men di e konferensia general di tin nan. But many of us who thought we understood what it was and how it worked, Pero hopi a pensa ku nan sa kiko e ta i kon e ta traha. The Lord says we don't understand the workings of the GC. Pero Dios ta bisa nos no ta komprondé e trabou di e konferensia general. Notice, a few have managed matters according to their own judgment. Tuma nota, e ta bisa, a few have, un, algun a manehá e e maneranan di akuerdo ku nan mes huisionan. And the people at large, notice very carefully, Anto e hendenan por mayoria, tuma nota hopi kuidadosamente. The people at large know scarcely anything of what is being done at the heart of the work. E mayoria hende no sa eigenlijk nada ku ta tuma lugá den kurason di e obra. Okay. So Ok? most people do not understand, or we do not understand what is being done in the GC. Ke men di hopi hende no sa òf nos no sa kiko ta tuma lugá den e Konferensia General. Only as it is represented by the men who have not set the Lord ever before them. Solamente manera e ta wòrdu representá dor di hende ku no a pone Dios nunka nan dilanti. So, in these few classes that we have had about this matter, Ok, dus den e algun di, ya, poko klasnan ku nos haña enkuanto di e asuntu aki. She has been saying, the Lord has been saying over and over again. Dios a bin ta bisa nos bes tras bes. That these leaders are not consecrated people. Ku e lidernan aki no ta hendenan konsagrá. Then why are they there? Awor dikon nan tin nan anto? Who elected them? Ken a elegí nan? Were the members, the church Kisas, who elected them? Kisas tin miembronan di iglesia ku a skohe nan? Or purely the representatives who sit at the GC who elect their own president and their own members? Òf e representantenan ku ta sinta na e konferensia general ku ta skohe nan mes presidente òf nan mes miembronan? Who elected the last person that became the GC president? Ken a elegí e lastu e lastu persona ku a bira awor e presidente di konferensia general? Was there a large votation? Tabata tin akaso un voto amplio riba e asuntu ei? No. No. Overnight, they had the new GC president ready for everybody. Sí, de la noche pa la mañana nan ta tin un presidente kla pa tur hende. Nobody voted. No no hende un vota. Only among themselves, those who are Solamente, sí, directed sola, the GC. Solamente entre nan mes, este esnan ku ta directed, ne? Directed by the But by a few. Sí, solamente es lokual ku ta wòrdu dirigí pa algun. So God's word is against such a type of management. Anto e Palabra di Dios ta kontra e tipo di maneho ei. As I was made to understand something of the management of the work in this great center, Ok, as I was made to, sí. Dus manera mi a wòrdu eigenlijk na komprondé, duna na komprondé algu enkuanto di e maneho di e obra aki. It was all that I could bear. Den e gran sentro aki tabata ta tur loke mi por a karga òf komprondé. My spirit was pained within me. Mi spiritu tabata hasi doló den mi. For I had lost confidence in that which I had ever presented before the people as the voice of God to his children. Pero mi a pèrdè konfiansa den loke semper mi a presentá na e hendenan komo e bos di Dios na su yunan. So wait a minute. Sister White also believed the GC to be the voice of God in the Men past. wan, sí, men wanta un ratu. Dus den pasado, hermana White tambe a kere ku e e pa un tempu ku e konferensia general ta un bos di Dios, òf ta e bos di Dios. And she advocated so. I asina el a present'é tambe. But notice what it says. Pero It tuma has nota not, loke ta bisa. It has not been the voice of God. Pero e no tabata ta e bos di Dios. There has been a lording power exercised over God's heritage in decisions which were not dictated by the Spirit of God. There was be a lord. Sí, tabatin un señorío di poder ku ta wòrdu ehersé riba Dios su herensia den desishonnan which were not dictated by the kual no ta wòrdu dirigí òf bisá dor di e Spiritu di Dios. Unconsecrated men who were brought in connection with the work have exercised their own wisdom. Hòmbernan no konsagrá ku ta wòrdu tresé den konekshon ku e obra ta ehersé nan mes sabiduria. And have woven into the work their own unconverted peculiarities. Sí, i nan a entreg'é òf ya hinka den e obra nan mes pekularidatnan no kombertí. Their own principles have been counterworking with the principles of truth and righteousness. Nan mes prinsipionan a wòrdu have been counter, sí, ta traha kontrario na e prinsipionan di bèrdat i hustisia. We cannot therefore present before the people that the voice of the General Conference Nos no por presentá e ora ei dilanti di hendenan ku e bos di e Konferensia General and its decisions must move and control them. Den su desishonnan mester move i kontrolá nan. For its propositions and decisions cannot be accepted. Pasobra su proposishon i desishonnan no por wòrdu aseptá. They are not in the right line of progress. Nan no ta den e liña korekto di progreso. Notice, God is dropped out of their counsels. Sí, Dios a wòrdu bentá afó for di nan konsehonan. All right. Is it not quite clear? Sí, akaso no ta algu hopi kla? It is very clear. E ta hopi kla. Okay. Now, next. Satan was accusing backsliding Israel. Satanas a wòrdu akusá di laga Israel apostatá. In like manner, he purposes to point to the unprincipled proceedings Di mesun manera, su propósito pa, nee, his purpose to point to the. Sí, dus, di mesun manera, su propósito pa hiba na un proseder, sí, un proseder asina, ne? Of those who have had great light in these last days. Na esnan ku tin gran lus den e último dianan aki. So, what does it say so far? Ok, kiko e ta bisa te asina leu? Satan was accusing backsliding Israel, right? Satanas tabata akusando e Israel apóstata. And so he accuses those today who have had great light for their unprincipled proceedings. Sí, anto asina e ta akusá tambe nos di awendia eigenlijk ku tin hopi lus, ku haña hopi lus, pa e mesun prinsipionan, sí, e proseder di e mesun proseder aki. Okay. Ok. He keenly observes the backsliding of those Sí, dus e ta opservá eigenlijk, sí, e apostasia di esnan who have been placed at the head of the work. Ku a wòrdu poné na e kabes di e obra. So even Satan knows in what condition they are. Ok, dus asta Satanas sa den ki kondishon nan ta. He keenly observes them. Ok, dus e ta wak nan kuidadosamente. All right. The very men who through communications have been informed that they were out of place and in error Ok, dus e mesun hendenan ku dor di komunikashonnan a wòrdu informá ku nan ta fuera di lugá i den eror. In representing the voice of the General Conference President Den representando e bos di e Konferensia General. Ah, let me see, represent the voice of General Conference. Sí, representando e bos di e presidente di e Konferensia General as being the voice of God. Komo e bos di Dios. So the men who advocate that thought and that idea were communicated and informed that they were out of place and in error. So e hendenan ku ta komuniká esei, bisando esei, a wòrdu informá na nan ku nan ta fuera di lugá i den eror. Okay, so Okay. now we know that when we hear that the church is the voice of God and all that, these people are in error. Okay, so awe awor ku nos sa esei, ku ta wòrdu komuniká ku nos yora ku e konferensia, por ehèmpel, ta e bos di Dios, nos sa ku e hendenan ku ta bisa esei ta den eror. Okay. Okay. For many years it has not been thus. Okay, so pa hopi aña e no ta asina. Talking about the GC being the voice of God. Papiando ku e konferensia general ta e bos di Dios. For many years it has not been thus, and it is not thus now. Dus for hopi tempu e no tabata asina i e no ta asina awor tampoko. Nor will it ever be thus again. Ni lo ta asina mas tampoko. Unless there is a thorough reformation. A ménos ku tin un, ja, un reformashon kompleto. And as you can see here, it was written in 1901. Anto manera bo por mira einan, e ta skibí na 1901. It was not the voice of God back then. E no tabata e bos di Dios den e tempu ei. And many years before 1901, Sister White says it was not either. Anto hopi añanan promé ku 1901, Hermana White a bisa e no tabata tampoko. But they didn't have women ordination that time. Pero nan no tabatin ordenashon di hende muhé den e tempu ei. They didn't have LGBT that time. Pero nan no tabatin LGBT e tempu ei. There was no pandemic that time. No tabatin un pandemia den e tempu ei. So why? So dikon? Why? Dikon? Because the ruling out of the GC was simply not in harmony with the Lord. Can you say it again? Say so the The reading ruling out? The ruling out, the And the management. Rolling. The ruling out. The management of the GC in handling the work at large was not in harmony with the Lord and His Word. Ok, so e maneho di e, laten we bisa, e General Conference den grandi, no tabata den armonia ku e palabra di Dios. It's enough reason Ja, e ta, laten we bisa, e ta bon, ja, nos por komprondé ora ei. It's enough reason for the Lord to write what we are reading now. Ah, si, no tin un, si, tin un rason di kon Dios a skirbi loke nos ta lesa aki. And yet, at that time, they were not as deep in apostasy as we are today. Komo, si, dus Dios a permití esaki wòrdu skirbí, aunke den e tempu ainda no ta profundamente den apostasia, manera nos ta awe. Notice what it says. Tuma nota loke e ta bisa. Men must be in close connection with God Hende mester den konekshon será ku Dios. Or the enemy will interpose himself between them and God. Òf si no, si, òf e enemigu lo drenta meimei di nan ku Dios. That they will take his suggestions as the voice of God. Ku nan lo tuma su sugestionnan komo e bos di Dios. Very important, not only for those who are the GC, but those who are in leading positions in local churches. I no solamente e esnan den konferensia general, pero esnan tambe ku ta lider den e iglesianan. Including self-supporting churches. Inkluí tambe iglesianan di sosten propio. Pastors, elders, deacons. Pastornan, ansianonan, diákononan. This is what the word of the Lord says. Esaki ta loke e palabra di Dios ta bisa. Everything that has been planned in regard to consolidation shows that men are seeking to grasp the scepter of power. Dus tur loke, everything that has been planned, tur loke ta wòrdu planeá den en kuanto e konsolidashon ta mustra ku hende ta buska pa gara, grasp the scepter of, sí, pa gara e baton di poder. And hold control over human minds. I pa tene kòntròl over di e mente humano. So what does the GC want? So kiko e Konferensia General ke? Power and control. Poder i kòntròl. Over what? Riba kiko? Human minds. E mente humano. But God does not work with them in their devising. Pero Dios no ta traha ku nan den e forma aki. And the voice they now have in the cause of God. I e stem òf e bos ku nan tin awoki den e kousa di Dios. Is not the voice of God. No ta e bos di Dios. They have proved themselves utterly unworthy of of a place as wise managers. Sí, i nan a prueba nan mes di ta no digno komo esnan ku ta prove themselves, sí, sí, komo manehonan òf esnan ku ta manehá sabiamente. For their strength is used to turn men away from their rights to benefit themselves. Pasobra nan forsa ta wòrdu usá pa bira hende for di e loke ta korekto pa benefisiá nan mes. There have been acts of apparent liberality. Tin aktonan di aparente liber, komo e liberalita, libertinahe. No, liberality means Liberal, ser liber. That they were freely that they were freely giving something. Ok, dus nan ta duna algu gewoon, sí, un forma liber, un forma barato, no? No, liberality means open-handed in giving. Ah, ok, dus duna gewoon abiertamente. But God knows the motive which governed them. Pero Dios sa e motibu ku ta dirigí nan. He will not accept their offerings until they repent and become conscientious doers of His word. E no ta apseptá nan ofrendanan te ora ku nan repentí i bira hasidónan konsientemente di su palabra. Is there any question? Tin algun tin algun preguntanan asina leu? It is very important to understand that self-supporting people should not feel bad because they are not under the conference. Ok, e ta hopi importante pa nos komprondé ku hendenan di sosten propio no mester sinti nan mes malu pasobra nan no ta bou di e konferensia. Because the Lord is not in the conference. Pasobra Dios no ta den e konferensia. The Lord is, as he said to the woman at the well, he's seeking worshipers. Manera Dios a bisa den e muher na e pos, e ta buskando adoradornan. Who worships him in spirit and in truth. Ku ta ador'é den spiritu i bèrdat. Having the right beliefs he gave us in 1844. Dunando e e kreensianan korekto ku el a duna na 1844. A Seventh-day Adventist. Komo Adventistanan di shete dia. Yes. I'm open for if there is anybody with any question on this matter or he didn't understand a quotation or would like to ask something on the subject. Sí, e ta habrí awor aki pa pregunta, si tin hende tin pregunta riba e tópiko òf kisas ke no a komprendé algu, e ta habrí pa pregunta. Yes. It's a wild day. Kòrda hisa nos mannan si nos tin pregunta. It's very, very, yeah, I will say it is, okay, we have a man, Pers Wale. Sí. Bon dia, bendishon. Yeah. Si. Blessing, Good good morning. morning. Good morning. E pregunta ta ku mi kon mi tin ku mir'é anto ku e misanan ku ta kai bou di e, kon ta bisa, E e konferensia. Overkoepelend orgaan, ke men e konferensia. Si, laat me Ta just hopi tradusí. Si. This, si. He said, how does he have to see it? So that the churches that fall under the conference, yes? Ku nan ta drai riba e desishonnan ku e konferensia ta duna, ta tuma pa nan hasi, anto ke ta mengua tambe ku sèn. Okay, dus, okay, so how do we have to see that the churches that fall under the GC are guided by men and also governed by money, bo a bisa? Si, si, korekto. And that they are governed by money? Anto pasobra e ora e manera mi ta komprendé pastor ta splika, e Spiritu Santu no ta traha asina, pasobra bo tin ku kis pa, bo no por kis pa, komo ta bisa, e sèn anto ku loke hende ta pone pa hasi, anto no pa Dios. Si, Is dat duidelijk? Si. Dus, yeah, he said, okay, so as he understand then, it's not the Spirit of God then who is guiding, because you cannot guide by the thoughts of men and also by money. Yes. Si m'a, if, si m'a tradusí korekto? Korekto, si, ta bon, ta bon. Okay, Pa yes. tradusí That is, mion mes. So that is his point. So maybe you can just add something or say something. What the brother has said is correct. Si, loke brother a bisa ta korekto. Yes, Ora, yes. Mi bisa laatste kos mas, si? Si. Pasobra hopi bia mi a kere, ma mi a bisa den pasado mi ta kofundador di misa, anto hopi bia mi mira. Si? Mi kopia, Si, si? Ta bisa, he has, yeah, for many years believed because he is a founder of churches, yes? Anto hopi bia ta e hendenan ku posishon finansiero, mi ta papia anto, si, posishon finansiero. Many times are the people with finance positions, so they have money, yes? Ja. Ta nan tabata haña di. They are those who had saying. Yes. Si, anto mi tabata kai hopi bia den konflikto ku nan ora ku mi ta puntra nan. Unda kos ta pará den Bijbel, nan ta many, bisa no. Yeah, many Si? Times he falls in conflict with them by asking them, "Okay, where does it, that or this say states in the Bible? Where is it written?" Yes. Te ora ku m'a kuminsá ta sigui un video les, un les pa video, anto un gai makamba, ta bisa gewoon ku Dick Barson, anto el a bini ku un dos kolom, e ta bisa sea bo ta kis pa Dios òf bo ta kis pa Mammon. Anto esei a habri mi wowo. Yeah, so so he was looking at the video by from one guy by the name of Dick Marson or Barson, what is it? Barson? Barson. Yeah, B. Dick Barson. And he had a study and where he showed like two columns. One said God, the other said Mammon. So says, yeah, you should choose is, God or you have to choose Mammon, one of the two. Yes. Si, laatste paso ora el a bisa bo no por kis ni bo por bisa bo no por bisa bo ta kis un tantu por siento pa sèn anto tantu por siento pa kos. Bo tin ku kis 100% pa Dios. I men bo no por deelverzameling. Dat was het. Dat was het. Yeah. So he said the brothers in that video shows or say you cannot choose like yeah, you have to Porcentahe. Yeah, per percentage on one side and on one on the some on the other side. You have to choose 100% for God if you want to serve him. Yes, correct. Esei ta Dat was het. Si, okay, Si, ta thank bon. Dank, thank you. Dank je. Yes, thank you. Pers? Yeah. Yes, exactly. So, and I found it very interesting. No, thanks a lot. When it says, for example, it was not like before 1901 and ook also after that time. So mi tabata Ma ta interesante dor di el a splika ku no, e no tabata ni promé ku 1901 i tampoko e ta bos di Dios era e despues di 1901. So, Pastor, when we see then, it was the intention then, if I understand, of God, that it can be used as, for example, so the GC could be there as a, let me say, to direct the work, but instead of directing the work, it was misleading. Other parts, she says, has been retarding and destroying the work. Yes, dus otro kaminda, dus loke mi a bisa sorta ku oké, Dios su intenshon tabata por dirigí e obra, pero eigenlijk e ta misleid e obra, di manera pastor a bisa, e ta stroba e obra, ta, sí, e ta, sí, esei. Ok, other hands, tin otro man? Pregunta, tabata duidelijk? Nos a komprondé? Okay, so there was, yeah, so maybe a question. So if one are, how do they have to view, for example, if they are apart or in, or how do they have to view those churches that fall, that still falls or are falling under the GC? How do they have to view it? Dus kon nan mira e iglesianan ku ta bou di konferensia òf ainda ta bou di konferensia, kon nan mira esei, awor ku nan sa di e asuntu aki. Now that they know about this matter. Okay, first of all, what is God's will that you should be looking for? Ok, e ta bisa promé ku tur kos, kiko ta e boluntat di Dios ku bo ta buskando p'e. Understanding what the instructions we have been reading these Fridays. Ok, komprondé e instrukshon di loke nos ta lesando e djabièrnènan aki, ku mes nan a pasa i awe. The church is no longer the voice of God, E iglesia no mas ta e bos di Dios. but it is after power, control, and money. E ta enkuanto di poder, kontròl i plaka. In the churches, we no longer learn our Adventist message. Ok, den iglesia nos no ta siñando ja, mas eigenlijk e mensahe atventista. Nor it is an example of godliness. I tampoko e ta un ehèmpel di ja, religiosidat, godliness. Remember, does remember how to say that word in Papiamento. Yeah, godliness. Piedat, piedat, kategoria. Piedat. Then it's God's will that you look for a place where you can learn the Adventist message. Ok, si ta boluntat di Dios, pa bo buska un kaminda, un lugá ku ami no por siña enkuanto di mensahe atventista, that is a bit more godly, ku ta mas, ja, ta mas piedoso, that is not after power, control, and ku money. No, sí, ku no ta buskando òf pa kontrolá òf tambe pa poder, sí, power, money, i poder, plaka Control, power, i and money. Control. Yes. Yeah. And where you can have a Sabbath that is mainly for prayer and God's word. I kaminda por tin un sabat ku ta mas eigenlijk pa orashon i e palabra di Dios. Because in a conference church, there is hardly time to learn the message because it's full of programs and all kinds of things. Yes, pasobra den iglesianan ku ta biba di konferensia ta yen di programa i di baina bo poko siña eigenlijk algu. Exactly, Pastor. Thank you. Yeah, thanks the Lord. So you should look for a place that is not like that, and usually these places are not under the conference. Sí, dus bo mester buska un lugá ku no ta manera esei i hopi bia ta iglesianan ku eigenlijk no ta bai no ta kai bai konferensia ta asina mayormente. That's the Yes. answer. Esei ta e kontesta. Yes, yeah, many a times you don't, I understand. It is not the way we, of, let me put it this way, it's not what we want to say, but that is the truth. Yes, sí, no ta loke nos ke bisa, pero esei ta berdat. And yeah, let me put it this way, it hurts when you see so many, yeah, we know that God wanted that many people or the majority are guided by His Spirit, but it is in reality not so. Like you just read it in the PDF. Dus Dios ke pa e mayoria por ta guiá pa su spiritu, pero yeah, lamentablemente no ta asina. So we, pastor, then, when you are self-support, you are there as light. So you Yeah, for sure. Yeah, you must give them light so that people can see, or majority of the conference people can see the difference. But nevertheless, you are there as light, not by going where they are. Yes. So, e ta bisa eigenlijk, den otro palabra, sí, bo ta lus, pero no simplemente pa bai kaminda nan ta. Because it's not after God's will that you spend a Sabbath in their own way. Yeah, so no ta boluntat di Dios pa por pasa un sabat den nan mes kaminda. Pero pastor a bisa, Steven, e tradukshon ta aki. El a bisa bo no ta un lus. Si bo ta bai, sabat kaminda nan ta. Maria e ora e. Yeah, okay, yeah. Tremendo, danki pa e korekshon. Yes. And so you need to spend your Sabbath after the will of God. Yes. Can you just, sorry, can you just But repeat it because if you have to preach, pastor, Really? Then it's just like Paul and Peter. They went into the temple to preach Jesus, to preach the real gospel. That's our vow. That's what we have to do. If it is permitted, we will have to do it, but not to sit down there and listen to them. Exactly. If you Hold on. Have the opportunity to go and I preach don't in understand. one conference church, you should definitely do and go. But the great question is whether they will allow you to do so. Yes. Dus e pregunta grandi ta nan lo permití bo pa hasi. Pastor, what I see, there are, that's why also I ask, there are some churches, even though they fall under the conference, but they are, because it depends also, for example, on the leaders that in the local church, how they view, because you have the old folks that still hold to the old path. And but it's like in the day of, for example, the first church, the Church of Ephesus. They are those who were holding to the old path, but then the young ones came in, and they say, "No, it is too old. Let's go to the new way." And so the change was brought into the churches, and so also I see like that today. In some churches, there are few, they are holding to the old paths, but the modern people that come in change it to make it more, we say, ecumenical, more pleasable, etc. But even those who cling to the old paths believe the General Conference to be the voice of God. Yes, there's a long, long time error that are there. Yes. So they have to be, how we put it that way, disintoxicated with. Yes, and where does that happen? Yes, that's why. It happens in a self-supporting church. Yes, that's why they are. That's why I say they are there as light. Where do you mean by there? There, for example, just give you for example, like John the Baptist. He was there in the wilderness as a light. In the wilderness. Yes, as But you light. Did not see him as in the synagogue. No. That's why he was there shining. Yes, of course. You should be light everywhere you go. But John the Baptist did not go to the synagogue. Jesus was allowed only to go to the synagogue once after he One. Began his public ministry. And that's the last time. One and the first and the last. Yeah. They tried to kill him also. Yes. Let me just a minute. Ruman a komprondé. So, oma, mi papia ingles, keda sin tradusí. Dus loke mi ke men ta, ku, no, laga nos bisa manera. I just going to translate the whole thing. Eh? Yes. So, laga nos bisa, mi ta bisa pastor hoy ku tin, laga nos bisa hendenan. Osea, hendenan di antes, ku ta tene na e kaminda bieu, ku laga nos bisa ainda tin un par iglesia, ku ta tene na e kaminda bieu, pero hopi be e laga nos bisa yòngnan òf esnan ku mas hóben ku ta bini, hopi be sowieso nan ke kaminda nobo, anto e iglesia ta bira mas inklusivo, mas ekuméniko, dus ja, e no tin un kaminda mas ku tin berdat. Anto e pastor a bisa si asta ku esnan ei ku ta tene e kaminda bieu, toch tin be ta kere ku e Konferensia General ta bos di Dios, kual ta un eror. Anto e a splika ku si, nan mester wòrdu desintoksiká di esei. Pasobra esei en berdat un eror. Anto e pastor a enfatisá, ok, si bo ke ta e lus, unda bo mester ta pa ta e lus. Anto e m'a kue ehèmpel di Juan Bautista, ku tabata un lus, pero lógikamente den desierto, i nan briando pa mustra e diferensia. Yes, I translate the whole thing. Yes. Okay, Percy have a question? It's a poor bill. Well, Pastor, listen. How can a church or pastor know this he led of guided by the Holy Spirit? Ok, Understand? Kon un pastor por sa eigenlijk ku ta wòrdu guiá pa e Spiritu Santu? I misa, misa ta. Habli? Mi ta bisa, kon un pastor òf un misa por sa ku e ta wòrdu guiá dor di Spiritu Santu? Ah, ok, misa, mi menshoná misa. Si. Yeah. Òf misa. Yes. Maybe Pastor can answer? What was the question? Si, So, Vicente. The question is, how can a pastor or church know that he has led by the Holy Spirit? Leaded of guided by the Holy Spirit. How can a pastor or a church know that who is led by the Holy Spirit? Yes. No, that know that the is led by the Holy Spirit. But, Guided. Yeah. But who? Who? Guided or led. Who? How can you know that? How can you know if someone is led by the Holy Spirit? Yeah. What what you say? How can you know if someone is led by the Spirit? Pastor or church? How can you know if a church or a pastor is led by the Spirit, right? Yes. Okay. First of all, the Bible says, "By the fruits you shall know them." E Beibel ta bisa dor di nan frutanan lo bo konosé nan. The fruits are the life testimony and the decisions seen in home and church. Okay, dus e frutanan ta un testimonio di bida ku bo ta mira den kas tambe, den iglesia. So the decisions made up by the pastor in the church testify of his connection with the Holy Spirit. Dus e desishonnan ku e pastor ta tuma den su den iglesia, ta testifiká ku e ta guiá pa Spiritu Santu. And how he leads his home and how he treats his wife and makes decisions at home and rules his home testifies whether he is connected Connected to the Spirit or not. Yes. Dus e forma ku e ta guia su kas, tambe su esposa, ta mustra eigenlijk ku e ta e tin un konekshon ku Dios si òf no. Dus eindelijk ta bin mustra den iglesia bek. The others by what he teaches. I tambe dor di loke e ta siña. Yeah, what he teaches and his words, his way of speaking. Sí, dus loke e ta siña, su manera di papia. And also the position on which he stands, doctrinal. Sí, i tambe posishon doktrinalmente ku e ta para den dje. A pastor, a pastor, a pastor who is like that usually cannot be under the conference. Sí, dus un pastor asina eigenlijk lo no por ta bou di konferensia. Because Pasobra. it comes to a point whether he will obey the conference or obey God, because both like both ends conflict with each other. Sí, e ta bisa, e ta yega na un punto echt, òf ta bai yega un punto kaminda si e ta obedesé Dios, òf e ta obedesé e konferensia, pasobra nan dos ta den konflikto ku otro. That is what happens. So if a pastor is led by the Spirit, Esei ta loke ta tuma lugá. Dus si un pastor ta wòrdu guiá pa spiritu, the pastor will not go along with the demands of the General Conference when they are biblical. Sí, e pastor lo no bai mei ku e kosnan di e konferensia ora ku nan no ta bíbliko. Which the usual case is that he is always fired. Anto esei ta nifiká ku e ta bai na ku nan ta ontslag e. What you saw online, on internet, that happened to Ron Kelly, Sí, loke bo a mira online òf riba internet ku a pasa ku pastor Ron Kelly, is not at all the first time. Esei no ta eigenlijk e promé bia. That has happened to hundreds Esei a pasa ku pastors. Masha hopi pastor mes. But these pastors were not known and were not famous. Sí, ta pastornan ku tin be no ta konosí, no ta famoso, dus bo n' ta sa. But were children of the Lord. Pero Faithful. Pero nan ta yunan fiel di Dios. So that has happened to hundreds. Dus esei a pasa ku ya hopinan. So a pastor that goes along with the General Conference mandates and terms, and these all these regulations that are unbiblical is a pastor that cannot be led by the Spirit. Dus e pastor ku ta bai mei ku tur esakinan di konferensia, etc. E no ta un pastor ku ta guiá pa spiritu. Yes, it is hard. Yeah, Percy, Percy. Last pregunta. Last kos. Ok, mi ta kontentu ku e pastor a splika asina, no? Mi no ke ta negativo, pero te asina leu ku ami ta bai e misanan. Awor ku mi ta wanta na un misa di adventista. Mi ta mira si ku nan ta kai bou di kon ta bisa konferensia anto ku kon tem kos ku tradishon. Pasó ta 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 last mes nos tabata tin un laga nos bisa un misa kaminda tur otro misa nan a bin huntu, tur ta onder één overkoepelingsorgaan, anto ta nan ta disidí ki ta sosodé, ki ta pasa. Anto sorry ku mi ta bisa, mi ta nota tiki di Bijbel. Sí. Dus he is also, as I, if I can put it in a small sentence, so he went. Poko poko. Ah, sí, dale no, dale no. Sí. Debe ser poko poko. Mi no ke ta negativo, pero tur e misanan adventista, mi ta pone ku klem, tur e misanan adventista. Okay, he says he don't want to sound negatively, but all the Adventist churches. Ku mi a bishitá. Ja, ku ta, ku men tur iglesia adventista bisa hoy, ku ta kai bou konferensia bisa. Yeah, all those Ku mi Seventh Day. a bishitá. Alsjeblieft? Ku mi a bishitá. Sí. Tur So, ta kai bou konferensia anto ku forma tradishonal, traditie. Okay, so all those churches that he has visited, Seventh-day Adventists under the conference, are following by traditions, yeah? Anto nan tin nan plan traha kaba, kon nan tin ku traha huntu, anto mi ta nota tiki di Bijbel. Anto, and they have their plans how to work together, but he, so Perce, Brother Perce, he says he noticed a little of scripture there. Por ehèmpel, tin tiki, manera pastor a splika, tin tiki ku nan bida matrimonial di nan famia, paso nunka nan invitá ami òf invitá otro ruman. Nunka mi bai nan kas, nan sí ke bin mi kas. Okay, so yes, he said he have noticed little about their family or marriages because, yeah, they come into his home, but they never been like invited to their homes. Let's see. Yes. Anto nan sí ke bin mi kas. Sí, they are coming to his home. Yes. Yes. As soon as he decides not to go to a conference church anymore, they will stop going to his home. Yes, asina ku asina ku nan nota ku no ta bai na iglesia nan di bou di konferensia, nan ta stòp di bin bo kas tambe. Which is also unbiblical to do because you should have interest on the person because he's a person, not because he belongs to your side. Yes. Dus het is di kual eigenlijk no mester ta, so mester tin interes den e persona i no djis paso e ta biniendo, laga bisa, òf pertenesiendo òf biniendo na iglesia bou di konferensia. Dus e interes mester den e persona. Yes. Amen. Amen, pastor. Okay. Amen. Tot ziens. Thank you. Amen. Yeah. Thank you, pastor. Thanks a lot. Thank you, Steve. Yeah, very good, very good. Yes. So we have, Pastor, a lot of prayers to ascend to heaven for our fellow brothers and sisters that are under the GC churches. And it has to be also clear because many a times people think that you hate or you have something against, but it's not against, it's just the way it is. And like you just have read it in the quotations of Ellen White, that yeah, she also thought that had that thought that the GC is the voice of God. But instead she saw that it's not so after a while about because of their decisions and things like that. So, Correct. Like you said, Pastor, if in those days it was so, then it is more in these last days that we see that apostasy is so prevalent, so abundant, and we are near to the end. Yeah, so I think if someone don't see it, if because they don't have spiritual eyesight. Yes, true. Yes, everybody with they have two senses can see how much is happening. And for example, the when you remember of you saw the video of who is that guy also? The guy from Advent Messenger. Yes, Andy Roman. Yeah, Andy Roman, yes. And he said he has waited 5 years to ask the question. And Elton Kohler, the GC president, says, "You have waited 5 years to come here and to ask that question?" He said, "Yes." So he asked the question publicly about how they see or view the facts still. And he did not give an answer All right. directly. There you He go. Diverted the answer and steered it in another direction. But they didn't, for example, meet the question that the people had. They want to hear now, from now on, how does the GC stands about that? If it will repeat in the future, but no answer. Yeah, there you go. And that by that, that is that right there is a fruit Yes, e pastor ta bisa esei ta un fruta eigenlijk. That man, that pastor, with all respect to him, is not led by the Spirit. Yes, ku e ku e pastor no ta guiá eigenlijk pa Spiritu Santu. Unfortunately. Yeah. Perfekto. Yes, so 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 is it. So I I my prayer is, Pastor, that uh, people may have their eyes open. Yes. Because because Pastor, I was um, reading also, for example, yesterday, for example, that Satan studied the prophecies, but not to guide, yeah, not to guide people to Jesus, but to mislead them to accept Jesus. Yes. So he studied it in the wrong way and uh, and and give, for example, also when people um, give their uh, sacrifices in the days back then, before Jesus' birth, Yes. um, the sacrifices was for showing God's mercy and love. But Yeah. Satan uh, um, has uh, let the people see that it is for um, just um, who say that um, that people um, by the sacrifices that it stopped God's wrath to come upon them. So he he let the people see that God is a God of uh, you know punishment, uh, not of love, not of mercy. Yes. And so he he, he misrepresent everything. Yes. So that's why maybe this, why I'm saying this, because maybe this type of studies, type of messages, he let the people see that, oh, these people are against the GC or against the brethren. No. He, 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 he put it in a wrong light. Yes, but then then if if that is so, then the Holy Ghost was against the GC. Yes, pasobra ta bisa ahorita, también como bisa ku Espíritu Santo ahorita kontra e, e konferensia ahorita. Yes. So it is. Um, okay, I don't know. No sa ku tin mas pensamentu promé ku nos klausurá? Of pregunta, if there are not any question before we close. I think it is clear, Pastor. Yeah. Yeah. Okay. So I appreciate that all of you were here, Ok, e ta agradesí, e ta kontentu ku nos tur tabata akinan. and I hope that the Lord blesses you uh, throughout this day. Ok, i mi ta ta spera ku Dios ta benshoná nos kada un durante e dia aki, durante e dia. And uh, yeah, take courage in the Lord, and we see you uh, next Friday. Sí, i tin kurashi den Señor i nos ta mira bosan siguiente djabièrnè. And for those who are here, Pastor, in Holland, we see them tomorrow. Yes, for sure. At Den Haag, yeah. Yes, we have a self-supporting church in Den Haag where you can hear openly and freely. Yes, and those in Curaçao, they can And those in assist. Curaçao with Sister Sotis. Yes. Okay. All right, let's have a word of prayer. Yes, nos tin un palabra di orashon. Father in heaven, Nos Tata ku ta na shelu, we thank you for your word. nos ta gradisiu pa bo palabra. We thank you, Lord, for giving us understanding. Nos ta gradisiu pa duna nos komprendementu. We ask you, Lord, that you grant us your Holy Spirit. Nos ta pidiu pa bo duna nos di bo Spiritu Santu. To walk with thee. Pa traha ku bo. To live like thee. Pa biba manera bo. And to speak like thee. I papia manera bo. Oh Father, we ask you that you be with your people around the world. Tata, nos pidiu pa bo por ta ku bo pueblo rònt mundu. Who worship you in spirit and in truth. Ku ta adorá bo den spiritu i bèrdat. Oh Father, we ask you that you give us grace and power to Tata, overcome nos, temptation and sin. Tata, nos pidiu pa bo duna nos grasia i poder pa nos por vense tentashon i piká. Give us the strength and the power, Lord, to crucify self. Duna nos e forsa, o Tata, pa nos por krusifiká i poder tambe pa krusifiká e ami. And so we can claim the promise. Asina ku nos por reklamá e promesa. Him that overcometh. I bo binida. Him that overcometh will I grant to sit with me in my throne, even as I also overcame and am set down with my Father in his throne. Sí. I esun ku vense lo sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. And Jesus name it for his sake. Amen. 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 Yes. Amen. Danki. God bless. Blessings. Bye bye. Blessings. Doei doei. Bye, Pastor. Blessing, dag.